Ngayong hapon ka-farmers, bilang mo ka-farmers, yun sila nga ang yun sila nga pobre ang taga-bukid nga ka-farmers. Yung kay nasa namin puyo sa bukid. No, ba ka-farmers nga pobre ni, pobre ba yun ni. Pero ang wala sa syudad, ang kayamanan ng syudad nga wala naagi sa bukid, ang pinakanindot sa kayamanan sa mga ka-farmers. Ang kayamanan ng mga ka-farmers, kinig yun na mga kalikasan na mong kalikasan na sa bukid nga wala po na sa syudad nga presko ang hangin. Kani ka farmers no. Oh, dagko kay mga kahoy ka farmers, dagko kay mga kahoy dire. Oh, muni ang kayamanan sa bukid ka farmers nga wala gyud ni sa syudad. Kung sila na sila mga building sa syudad, kita mga ka-farmers nga taga bukid, abot ta diri mga mga natural nga mga hangin, ako na mga ka-farmers. Muna itong kayamanan. Mo po ni ka-farmers nga wala po sila. Once nakabalo ka farmers, kung hindi ka po sa bukid, linaw ang imong kinabuhi po. Linaw. Natural lang po ba ang imong pangunaw na? Wala kaya problema sa bukid. Muna kang ganahan sa bukid ka farmers. Kaya, kung sa'yo makaon mo diri, dapat mga putas, naman kayong putas nga mga wild, nadyo ka farmers, sa bukid. Muna ang putas ng presko kayo doon ka farmers, mga putas, mga lubi o. Napay mga busay doon ka farmers. Mga busay sa bukid. Mga farmers, tingnan mo nang sila nga pobre. Gusto mga vlog lisod ka sa suportahan kayo. Pobre lang ka farmers. So, sila lang ka farmers. Kaya itong lugar po ka sa bukid, wala po sila sa syudad. Ang taga-syudad, ang taga-bukid. Naanad naman talaga sa bukid ng puyo. Lisod kain po ng puyo. Ang taga-bukid, kapuyan ng puyo ang syudad, kaya di wala maanad. Kitang nga taga-bukid, kapuyan butang puyo ang syudad, kaya puta maanad. Kaya sa hangin lang daan ng farmers, o sa paligid nato, mas kailangan mo tamutanawa ng mga paligid. Wala na ka farmers, wala ay wandre ka ng uway ka farmers. Uway mo ka farmers. Muna siya, ang pwede nimo magulay ka farmers nga nangudlukan ini yung ubod. Magulay nimo siya. Muna po nang wala sa bukid. Pinakadako kag vitamin sa ka farmers. Pwede matambal sa mga diabetes, muna kaunon sa farmers. Kapait mo na. Subban na, butagin na mo. Okay na. Kanin, punuan sa durian. Punuan sa lansunis. Wala pala bunga ng lansunis. Mas namungod meron sa bukid. Lipayo ka farmers na nakabot ang bukid. Hindi nga ano po kayo po sa bukid. Mga farmers, kitang mga taga-bukid, sinuportahay kita. Wala mo kay din kamasa ng niliputan ng taga-syudad nga dili mo suporta sa tuwa. Pero nagi mga uban nga ikuantay murag makaminos ba kay taga-bukid na ta. Taga-bukid na ta. Makaminos sila ka farmers. Mamili kay sila mo suporta. Kung kita ka farmers, sinuportahay kita at ipot kita sila ang taga-bukid magkahiusa ba magtambayayong wala mo po na taga-bukid lang ang taga-bukid po kung ang taga-bukid ang taga-syudad matug-bukid welcome kayo ang taga-syudad sa taga-bukid ngano ang taga-bukid tagdong ni kag maayo nila ana ihawan pa kag manok ihawan kag sa unsay punit sa taga-bukid nga pwede offer sa imo aron malipay lang ka nga taga-syudad nga moadto sila ha
nga nibisita ka sila. Kay ang taga bukid murag taas kay pananaw. Murag ang uban taga bukid kay murag taas kay pananaw sa taga syudad. Murag halos di mo ginito ko din ay ka-farmers kung na taga syudad. Wato sa tuwa, kung sa badakop, manok, may hatag baboy, pakaon ta, magbudbud pa ta, maghagot ang mga pagkanong pagpagdil, isla malain. Pero kitang taga syudad at taga bukid ka farmers, kung maadtog syudad, maadto sila ka farmers, sa balay, labi ng kwartahan, mura ta og nunong ka ng mura kag pandirian, mura sila hugawan sa mga hawa, mura sila, tanaw mo sila, mura og ito, nakaminos na gigmaayo, mga di ka pansinon, ang ano, silang nauna ang anong pansinon mo na taga bukid mo na, ano, mula ta gura wala bitaw pulos pananaw nila sa tubaw dili po tanan taga syudad ha katro pong uban po nga mo gibuwas sa taga bukid ana ka farmers munay realidad sa istorya munay tinuod sa istorya basta taga syudad mamuad to taga bukid gamad og syudad lain kay pananaw nila o di kay nila tatagdon pero taga syudad mo og bukid bato sa tumalaya ihaw ng manok baboy sa kung sa atong buhaton parang malipay lang sila nakikita natin sila ang atong attitude sa taga bukid uy mayo kayo sa ilaha baliktad lagi sa ka-farmers kay kung tayo mo ato sa ilaha halos po nga di katagdon ang giagian rataan naramdaman ninyo na kabukid ako naramdaman po na ako na kung anong naranasan so sige na ka-farmers kay nga na mag-isulit ng panahon na ito wala problema na basta kita ba padayon lang ta atong pagpananom sa bukid mga goals sa kinabuhi ka-farmers daghang salamat thank you for watching God bless